Juullingajalersumi ajoqersuiartorneq. Pisimasoq juullilerluinnalersumi ajoqersuiartorneq Avanersuarmut ajoqersuiartortitaasimasup Enok Kristiansenip misigisalikkersaarnera ajoqimullu Peter Jensenimut oqaluasaarisimasaa Otto Sandgreenimit atuarneqarpoq. Immikkoortoq siulleq aappaallu tullerisiinnarlugit aallakaatilerpagut, taanna 1973-imi aallakaatitassiaavoq. Pisimasoq taama qulequtalik juullerluinnalersumi ajoqersuiartorneq ajoqersuiartortitaasimasup Enok Kristiansenip misigisarisimavaa, tassa Avanersuarmut ajoqersuiartortitaasimasup. Taamanilu Enoop qanoq atugaqarnini ajoqiunermut Peter Jensenimut 1937-milli ullumikkumut Avanersuarmi ajoqitut sulisumut oqaluasaarisimavaa. Upernaarlu 1973 apriili maajimi provsti sinnerlugu taavunga suliartorama oqaloqatigiinnitta ilaanni eqqaasimavaa. Taava qinnuigisimavara allallugu nassiuteqqullugu taamaaliorporlu. Aallartinnginneranili nassuiaataasinnaasumik aallaqqaasilaarallarlara. Avanersuarmiunut ajoqersuiartorneq ukioq 1909 aallarnerneqarpoq. Kalaallit ilaqutariit marluk, palasi Gustav Olsenikkut aamma ajoqi Sackmann Rosbachikkut aallartinneqarlutik. Ajoqersuiartortitaqarfissamillu tunngaviliineqarluni Uummannami, Thulemi, taallugu Avannaata Ulloriaa. Ajoqersuiartortitassat taakku Ilulissani naalagiarnermi nalliuttorsiutigineqarmata. Tassa ajoqiuneq Gustav Olsen ajoqersuiartortitassatut palasinngortinneqarluni, ajoqilu Sackmann Rosbach immikkut tangeqartinneqarluni inuppassuarnit killinnartumik misigiffiusimavoq. Taamalu misigisaqartut ilagisimavaat piniarluartorsuusimasoq Enok Kristiansen. Taamatut misiginera Knud Rasmussenimit ima allaaserineqarsimalluni. Ajoqersuiartortitaqarfik Nordstjernen pilersinneqarmat taamalu allakkatigut saqqummersartutigut Avanersuarmiut oqaluttuarineqalermata Enoop aallarusunnera aalajangeriartuinnarsimavoq. Ullullu ilaanni aalajangersimavoq inuunini tunniukkumallugu Avanersuarmi naggueqatiminut sulisuutillugu. Knud Rasmussenilu ima allaqqippoq: Isumaqanngilaq ajoqersuiartortitavittut aallassalluni. Aallaqqaataanit qinnutigiinnarpaa utoqqatsilluni nipitunaaranilu ilaquttani ilagalugit Kapiorkimut nuukkumalluni. Taavani piniarnini nangikkumallugu. Isumaqanngilarmi ajoqiusinnaalluni atuarfimmi anginerusumik ilinniagaqannginnami. Annerunianngitsutullu angutitut suliassani ersinngitsutut ingerlakkumaneruaa inuit akornanni inuinnartut inuulluni. Taamaalivorlumi Enok ilagisanilu aasami 1914 Avanersuarmut aallarput. Angut taanna nalusimasaraluara ukiuni 1938-miit 1944-mut Avanersuarmiinninni ilisarisimallualersimavara. Ajoqersuiartortitaqarfik taanna Avannaata Ulloriaa Uummannamiikkaluartoq 1915-imi Kangerlussuarmut nuunneqarpoq. Kangerluup ullumi illoqarfiusup Qaanaap inissiffigisaata ilorpasinnerungaartuanut. Soorunalumi Enokkut nooqataapputtaaq. Inui piniartuugamik ikittunnguugaluarlutik nuna annertoorujussuaq siammarfigisimavaat. Taamanilu tassa pisimasup atuagassama nalaani ukiumi 1915-imi kuisimasut suli ikittuinnannguupput. Inoqarfiit arlaqartut kuisimanngitsunik inoqarlutik. Ajoqersuiartortitallu illoqarfigisartik kisiat suliffigisussaannginnamikku periarfissat atortarpaat inoqarfiit ungasissumiikkaluartulluunniit angallavigisarlugit ajoqersuiartorlutik. Taamani Avanersuarmi inoqarfiusut ilagaat nuulliit nuggarsimanersuup Kangaarsussuarmik ateqartup kangerliumanerisa ilaata Noorpiannguaniittoq. Qaammat decemberiulersoq ukioq 1915 Guutak Iinullu oqaloqatigiillutik isumaqatigiipput Nuullermiut Iinummit orninneqassasut juullernissaanik ajoqersoriartorlugit. Taamaalineqarporlu. Taamani nunaqarfinnguaq ornitaa taanna silaannakkut ornissagaluaraanni ullumikkut angalariaaseq atorlugu suunngikkaluarpoq. Siumut utimullu 200 kilometerit sinnitsiaannarlugit ungasissuseqarami. Tassa Kangerlussuarmiit. Taamanili qimussarfigisimasaa nunap assingatigut naatsorsumisaarakku 300 kilometeringajannik imaluunniit immaqa sinnitsiarlugit ungasissuseqarpoq. Qanigisassaanani. Soorlu Nuummiit Sisimiunut missiliorlugu. Taamali angalasimanermut tunuliaqutaatinneqassapput kisimiilluinnarsimammat aqqumminilu allanik inussiassaqarani. Aammalu decembarip taamaalernera taartorsuusarmat. Ulloq suna Kangerlussuarmiit aallarfigisimanerpaa. Qanorlu sivisutigisumik nuullerniissimanerpoq. Ajoqersoreeramigilli decembarip 22-ani angerlamut aallarsimavoq. Taamaalillungalu ajoqiunerup Piitaaqqap allaaserisaa atuarlugu aallartissavara. Unnuaq allaaqqissorsuuvoq Qilak nuiatannguaqarnani. Taamaariarmallu qilammi ulloriarpassuit qaammareqalutik uisorilapput. Angut sivisuumik mianersortumillu ingerlaniareersimalluni unikkallarpoq. Qulitsamilu tuttup amiusup ilupaarusaata kanersimanera aaqqatiminik tagiartorlugu piareeramiuk nasaa tunummut malakartiimeriarlugu qummut qiviarpoq. Kisimiippoq. Qimmini kisiisa sivisuumik ingerlaritigisimallutik maanna eqqamini sikumi aqupisimalersut. Sila isseqimmat oqorunarluinnartunik atisaqarpoq. Oqaatigereerikkattut tuttup amianik qulitsaqarluni, natseqarluni, nannullu amiinik qarleqarluni. Toorut tigumiarpaa. Sikumi saattumi ingerlavigisamini sikup qajannarneranut atussaaneranullunniit misilittaassutigisani. Taannalu sikumut kapputeriarlugu aaqqaseqarluni illuttorullugu tigusimavaa peqikannerluni timini siumut orlertisimallugu. Qummut pingaartumik qilaap kangiata tungaanut niaqqi saatsissimallugu. Massa taamaalinerani suli ullulernissaannik ilimananngikkaluartoq. Qaamagaluarunilumi ullup qaamarnga immannguaannaq malunniulluni sivikitsuinnaagaluamik qaammaqqusersuilaartussaavoq. Ukiummi taamaalinerani nunatta avannaarsua kaperlak taartorsuusarmat. Qaasuitsulliuna unnuaa aamma ilaanneeriarluni allaaqqissorsuulluni anoranngilluinnartaraangami nuannerluinnartartoq. Kisimiikkaluarluniluunniit avatangiisit taarmi ersiaqqalaartillugit qilammilu ulloriarpassuit uisorilatillugit suna suna nipinnguassaa. Taamaallaraalliuna iluliarsuit aangasissumit nuttaarpalaarnersuat issimit pissuteqarlutik tutsiuttarilluni. Angut oqaatigereerikkattut pissuseqarluni suli uninngassaqqaarpoq eqqarsaateqarpaseqaluni. Eqqarsaataalu unnummi matumanerpiaq angerlarsimaffianiikkaluarput. Aqagu unnuppallaartinnagu angerlamut tikereersimajumagaluaqaluni. Juullimut angumersiniassagami. Aqagumi tassa unnukkuutaaq juulliaraq unnuaq iluartoq nalliutingajalerpoq. Eqqarsaataalu allamut sangoriataarput. Tassanimi suli qeqartilluni eqqarsaatigilerpai meeraanerminit utoqqalinerminut qavani nunatta kitaani illoqarfiit inuttunerpaat ilaanni juullisiortarsimanini. Taamani juulliaqqap unnukkuutaani inuusuttorpassuullutik silatangiaasarsimapput. Ilalu nuannertassusia. Illumit illumut ingerlaqattaarlutik tusarneqisumik tulleriittorsuullutik tussiartuartarsimapput. Juullorujussuarmi ullaannguaq oqaluffissuarmi naalagialinnginnarmi sapinngisaminnik illut tamakkerniarlaralugit. Amerlanertigummi naalagialernissamut annguttorumannginnarmit silatangiaasut marluinngorlutik avillutik silatangiaasarlutik. Oqaluffissuarlu. Taamanikkut nunatsinni oqaluffiit annersaasa ilaat ullumimullumi allaat anginersaalluni. Juullorujussuup ullaakkuani naalagiarnarmi inunnik ulikkaarluinnartarpoq. Naneruuserpassuarnik ikitersimasunik qaammarsarneqarluarsimasaqaluni. Tussiutinillu juullisiutinik ilisimariilluakkaminnik naalagiarpassui tussiartarnerat ila tusarnerluinnartassusia. Kiisalu takorluukkaminut ilannguppai tussiaqattaartussatut sungiusarneqarsimasut erinnat tusarnersorsuit tulleeriillutik atoraat naalagiarpassuarnit tusarnaarneqartut. Taavali angut inna taama eqqarsaatimigut takorluuitilluni tassanngaannaq itertutut illuni qisuariarpoq. Malugilerporlu kiagunnini qaangiussimasoq. Anersaamivoq eqqaminullu qinilerluni. Qanitannguani qimmii sivisuumik ingerlatigisimasai aqupipput qasoqqaqigamillu sinilersimallutik. Angut taanna inuilaarsuarmi kisimiippoq. Nunaqarfinnguarlu angerlarniarfigisaa suli miilinik arlalissuarnik ungasissuseqarpoq. Taamaattorli aalajangersimarpaluttunik eqqarsaateqarluni piumassuseqarpoq aqagumut tikinniarumalluni. Nunaqarfinnguaminnut tikiffissamini pisiniarfiup piinik nunagisamini juullisiortillutik pinngitsoorsinnaajunnaarsimasaminnik pissaqanngilluinnaraluarput. Kalaaliminernikli allaallu qilalukkap mattassuinik naammattorsuarnik juullisiutissaqarput. Tassaana angut taanna nunatta avannaarsuanut ajoqersuiartortitatut aallartitaasimasoq. Juullilu qanillilersoq nunaqarfigilersimasaminit aallarsimavoq, nunaqarfinnguaq alla avinngarusimasumiittoq ornillugu. Tassani nunaqartut annaassisussamik inunngorsimasumik oqaluussiffigiartorlugit, ajoqersoriartorlugit. Nunaqarfinnguummi ornitaata inui suli tamakkerlutik kuisissimanngillat. Ornitani tikikkamigit ilassilluarneqaqaluni ulluni arlalinni najorlugit ajoqersorniarsimavai Jiisusimik inunngortumik aammalu kristumiutut inuunissamik. Malugisimavaalu tassunnarsimanermini angiluttorsimanani. Misigisanilu tamanna sulinermini nakussatsiallaatigeqalugulu nuannaarutigisimaqaa. Inuuvorlumi inussiarnersoq, ilassiuisoq, utoqqarnut meeqqanullu assigiimmik. Sulisillunilu qanilaarpaluttumik aalajaappaluttumillu pissuseqartarpoq. Taamaattuuninilu pissutigalugu suliffigisaminit asaneqarlunilu ataqqineqalersimalluni. Nunaqarfinnguamillu ornissimasaminit ajoqersuiffigisaminillu angerlartussanngortorlu siku tassunnarnermini ingerlavigisimasaa taamalu angerlamut aamma aqqutissarisaa anorersuarneranit aserorterneqarsimavoq aqqutiginiagassaajunnaarsimalluni. Taamaakkaluartoq angerlartariaqalersimavoq nammineq ilaquttani palasikkullu nunaqarfigisaminnilu nunaqqatigisatik ilaqutariit allat amerlanngeqisut juullisioqatigerusukkaluaqigamigit. Kisianni tassa juullerluinnalersimavoq. Nunaqarfimminnullu ulloq ataasiinnaq ingerlalluni apuussinnaanngilaq. Sikup aserortersimanera pillugu aqqut qipiterisoq atorlugu aatsaat angerlarniarsinnaanngorami. Qularikujukkaluarpaalu juullimut angumeqqussinnaassanerluni. Aallaqqaarnermini ulloq ataaseq sermikkoortussaavoq. Sermerlu qaangeruniuk sikukkoorluni nunaqarfimminut ingerlaniartussaassalluni. Aallalernerani nunaqarfiup ornissimasaata inutuannguinit niuffiorneqarsimavoq, piareersarneranilu ikiorneqarsimalluni. Qimmini uninnganermini qasorluarsimammata aallaqqaarsimalernermini pilertorsimaqaaq, massa sermeq aqqutigileqqaakkani sivisulaartorsuarmik majuartariaqaraluartoq. Useqalaarpoq. Nammineq taquaqalaarami qimminilu nerisassaannik nassataqarluni. Sinikkallassallunimi unikkuni qimmini nerisittussaagamigit pisarnermisut. Majuarnini sermikkut sivitsullartoq kiisami sermip qaavanut pisimavoq. Taamalu sermip quassugaasaatigut aputeqannginneroqisukkut ingerlalerami ingerlalluartorujussuanngorsimalluni. Ullunilu kingullerni anorersuarsimanerata aput persorisarsimanermit manngertorsuanngortissimavaa, ilaatigullu sermeq saqqumiinnartunngortittarsimallugu. Aqqutikkullu taamaattukkut ingerlaniarneq qamutini ataniarnartorujussuusarmat qamummi naqitarutai tigulluartitertariaqartarpai, qamutit tassanngaannaq ajaqqillutik akimminneranni qamutiminit igitaajumanani. Aqqutikkulli taamaattukkoorneq sungiutereersimasaasa ilagaat. Taama ingerlallarluni malugilerpaa sermip uingarna tikissimallugu taamalu sisujartulersimalluni. Taamaariarmat qimmini unissarpai. Unimmatalu qamutiminit niugami allunaaq naparissaminiittoq tiguaa, nigalinngorlugu tassutariittarlugu imusimasoq. Qamummilu uernerinut atitillugu qamutini kinitaqquserlugit uingajaakkut sisuleruni sukkavallaarumanani. Taava qimmini aallarsarpai sisulerlunilu. Qujanartumilli sitsuvia uingavallaanngilaq aputaali manngerluni. Nammineq naparissaniippoq noqillunilu. Naallu kinitaqqusereersimagaluarluni sukkaqaluni sisovoq. Anertikkartuinnanngorlunilu kiisaana naqqinnillartoq sivinganeq qaangerlugu. Taava qimmini unitsippai allunaarlu sisunermini kinitaqqutigisimasani qamutiminit peerlugu, iparattanilu qamummi napariaannut naatillugu. Sermip qaavatigoortilluni qamutimini ataniarsuarsimanermit aammalu sisunermini noqilluni ilungersuasimanermit assut kiagulersimavoq. Kisianni qulittani peerumanngilaa. Piissagaluaruniuk atiniaqqilernissaanut qerereersimassammat taamalu ateqqinniarnissaa ajornakusoortorujussuanngussalluni. Taavalu qamutini naqitarussaalerpai qilalukkallu neqaa qerisoq usimi akornanni tigugamiuk qamutimi saniannut ilisinnarlugu ulimaamminik avissillattaarluni quartulerluni. Quartorniartillunili imerusuttorujussuanngorami ikumasartuni tigoriarlugu ikisarpaa, igaarannguarlu apummik immeriarlugu ikkullugu taamaalioreeramilu quartoqqilerluni. Suli quartorluni imeq qalaalermat tiililaarpaa, ikumasartunilu qameriarlugu tiitulerluni. Tiitoreerami qamutit usii iluarsartuuteriarlugit naqitareqqippai. Taamaalioreeramilu qimmimi pituutai ilassimaqisut illaalerlugit. Ineramigit pisarnermisut qamutit pituannut aalajangerpai qimminili aallaqqullugit kalerrinnagit. Qimmit saniannut qeqqippoq, eqqanilu misissoqqissaalerlugu. Paasiniarpaami aqqutiginiakkani uniorpallaarnagu maannamut ingerlasimanerluni. Aammalu suup tungaanut aallaruni ajunnginnerusukkut ingerlasinnaassanerluni. Paasilerpaalumi sila taaraluaqisoq ingerlaviginiakkani uniorpallaarnagu ingerlasimalluni. Qujanartumik sila anoreqanngilaq. Qummulli qiviarami takusinnaavaa qilak nuiaqalaalersimasoq anorissamilli angisuumik ilimasuffiunani. Taava siunissaminut qiviaqqippoq. Siumullu isigilartoriarluni iparaattani naparissaminiittoq tiguaa qimminilu aallarsaqqillugit. Aallarami ingerlammersullarluni sermip uigarna tikaqqippaa majualerlugulu. Taannali siullermernit majuarsimasaanit sivikinneruvoq uigannginnerullunilu. Erniinnannguarlumi qaqillugulu illuatungaatigut sisovoq. Sisoreerami ingerlaviginiakkami tungaanut ingerlaannarpoq. Nalunngilaali maannakkut ingerlanermini sermimit sikumut aqqarfiginiakkani tikissinnaanagu, taamaattumillu sermimi sinikkallartariaqassalluni. Aammami ullaammat aallarfimminit maanna ungasilleqaaq. Ingerlalluarsimavormi taamaattumillu ingerlanini naammagisimaarlugu. Taamaakkaluartoq sivisuumik ingerlagallarpoq. Qimmini aqqutiginiakkami tungaanut saqittartarlugit, ilaatigullu qummut qinerluni ullorissat misissortarniarlugit ingerlanermini nalunaaqutaqariniaramigit. Ingerlammersorsimalluni isumaliulerpoq ajunnginnerussannginnersoq, maannakkut unikkallaruni sinilluni qasuerserlunilu. Aammalumi aqagu sikumut aqqarfissami tungaanut sisoqqaarallartussaavoq. Taamaattumillu ajunnginnerussaaq qasuersimalluni nukittorsimallunilu ullullu qaamalaarninngua nalerorlugu sisussaguni. Aalajangernini maliinnarlugu qimmini unitsippai. Qamutiminillu peersinnarlugit illuartilaarlugit pitullugit. Taava pilattuutini tiguaa. Apullu kapisarlugu manngernera misissoramiuk pilattorlugu angeqqatigiinnik piialerpaa illuikkilerlunilu. Naallu ukioq ataasiinnaq nunami tikissimasamini inooqataasimagaluarluni piniartunik angalaqateqartarsimanermigut illuikkisinnaaneq ilikkarluarsimavaa. Taamalu suliani sungiussisimasutut suliaralugu erniinnannguaq inerlugu. Illuikkiaa mikisunnguuvoq, imminuinnaq naammattuliarigamiuk. Taava isertarfissaa pilattorlugu peereeramiuk anivoq, qarmarneralu silataanit ussissalerlugu oqorluartuuniassammat. Ineramiuk ingoqqani issiavinilu tuttup amia tiluttorluarsinnarlugit illuikkaminut eqquppai. Kingornatigullu nassataani eqquttariaqartut allat aamma eqqullugit. Eqqussamilu akornannit qullinnguaq, inuit qulliat, qilalukkap orsuanik kaavarsilaariarluni ipaqqamillu ipaqqeriarlugu ikippaa, qangami illuikkap ilua qaammaallannguarsi. Illuikkamillu aneqqikkami neqi qimmiminut nerukkaatissamaarlugu nassarsimasani ulimallugu aggulerpaa, qimminilu piumaqisut nerukkarlugit. Inerami atisani tiluttorluarsinnarlugit illuikkaminut iseqqippoq, puisip neqaanik uullereersimasunik tigumiarluni neqiliugassaminik. Ikumasartorlu ikisariarlugu igaarannguani apusersorpaa, apullu aammat uullerlugu. Taava puisip amia ingoqqani siaarpaa, qaavanullu tuttup amia siaarteeramiuk ingiffigalugit neqiliukkani qalatsiilerlugit. Qalammata nerivoq qajuallu uunartoq qajortorlugu. Issittorsuarmimi nukersortarlunilu angalasuni naleqquttunik inuussutissaqarsinnaanissaq timimut pingaarluinnartuuvoq. Neereersimatsiaannalerlunili uernaleriarami innarfissani iluarsartuuteriarlugu qullinilu ikummarissariarlugu innarpoq, erininarserianngitsorlu sinilerluni. Taamaalilluni sermiinnarsuarmi inoqarnissaanik ilimananngikkaluaqisumi taaqisumilu illuigannguaq kiserliortoq qaammarissaqaaq. Iluanilu angut ulluummat angalasimanermini qasusimasoq eqqissilluni sinippoq. Kisimi nipaasarluni taamaallaraangat sermip nutippallattarnera. Angalasup juulliaqqami kiserliortup sininnerani qimmit niaqqutik massitittaraat qungatsitillu tasillugit silaannarmut narajortoraluariarlutik kingumut siggutik nissumik akornannut pulateqqittaraat sineqqilerlutillu. Ullaanngulersoq angut illuikkap iluani sinittoq iterniamisaartalerpoq. Qullia ikummarikkunnaalersimavoq ikummarissartariaqalersimallunilu. Taava makippoq tiutituannguaminillu nunngutaarsilluni tiitulaarluni timini uunnaallatsikkumallugu. Aasami qaangiuttumi nunaqarfigisaannut umiarsuarmik tikittoqarsimanngilaq. Taamaattumillu nunaqarfinnguaminnit aallalernermini imminni tiutituannguatik tamakkerlugit nassarsimavai. Tassalu taakku maanna nunngutaarlugit tiiliorpai. Nalunngilaalu angerlarluni tikikkaluaruniluunniit nunaqarfimminni qallunaaminermik sussaqanngilluinnartussaalluni. Taama uunnaallaatigisinnaasaminik kissartumik najoqqaareerami qullini qamippaa. Savinilu tigugamiuk illuikkap paavata ammarnga allilerpaa. Eqqussimasanilu tassuuna annissulerlugit. Illuikkamini animmat qimmii tamarmik massipput ilaallu nikuillutik iseqqimisaartalerlutik timitik tasittarlugit. Inuup angalanermini misigisaa Piitaaqqallu allaatigisaa kingullermi atuarakku killiffigisimavara angerlarniarluni sermersuarmi sininnera ullaanngormallu makinnera. Makilluni anigami eqqani misissuataaqqaarallarpaa massa taaraluaqisoq ippassarmi unnukkut innarneratut suli taama taartigaaq. Taava qummut qilaap tungaanut qiviarpoq qulinilu misissulerlugu. Takuaalu ullorissat ersarikkunnaarsimasut qilak saattunnguamik nuiaqalaalersimammat. Anorissamilli ilimananngimmat angut nuannaajallappoq. Ilami ilagisaminut juullimi tikikkusukkaluaqigami. Pikeriarlunilu inerami aallarpoq. Aallarnermini ingerlangaatsiartorlu ullorninnguaq pukkeqaluni taqqavuuna kujataagut alakkalerpoq. Assullu nuannaajallappoq. Massa nalunngikkaluarlugu tamatuma nalaani ullup qaamarngata ingerlavissani naammattumik qaammarsarsinnaanngikkaa. Qaamalaarnerli toraarniakkaminut iluarutigilaarsinnaagamiuk soorunami nuannaarutigeqaa. Taamali ingerlalluni ingerlanini sivitsortorlu sermip ingerlavigisami uigarnisigut majuarlunilu sisusareerluni kiisami sikup tungaanut sermip uigarna sisuffissani naggataaq tikippaa. Taannali sivisungaatsiartuulluni. Sisuffissanilu tikillugulu unikkallarpoq. Sisuffiginiakkamilu tungaanut ammut misissuilerluni. Tassanngaanniillu aamma alakkarsimagaluarpaa. Taamani nunaqarfinnguamut ornikkaminut ingerlatilluni ingerlavigisimasami sikup ilaa. Uninngavinili qutseqimmat pajasinnaanagu anorersuarneragut tamatuma sikua aamma peersimanersoq. Taava allunaaq qamutimi napariaaniititani sisutilluni kinitaqqutigisartakkani tigoqqippaa qamutimilu uernerisigut atitillugu. Maannakkummi sisuffiginialigaa imaannaanngitsukasiuvoq uigaqigami sivisoqalunilu. Aammalu ilaatigut sivisoorsuunngikkaluartumik uinngarinnersartaqarluni. Sisullugu tamaviaarnartaqisumik. Pingaartumik sermip maninngitsortai aputeqanngittaraangamik quasartaqalutik. Taava qimmini aallarsarpaa sisulerlunilu. Aputeqarmalli ilaatigut manngertumik tamatumani napariarsiunngilaq qamutiminilu issiaannarluni. Qamutini kinitaqquserluarsimammata. Taamaakkaluartorli sukkaqaaq. Sapinngisaminillu qamutimini naqitarutit tigulluarsimaniarlugit ingerlavoq. Qangami tassa kinitaqqutaanit aput pujortannguarsi. Ingerlammersullarami appangaallarlunilu qimmini unissalerpai unitsillugillu. Taarsiorpoq. Tassami ullup qaamanimininngua qaammaqqutiginikkaani tunullugu ingerlagami sisunarminilu alanngumut tarrisimagamiuk aammalumi sermikkut illuttut qaqqanit ungalusimasukkut sisugami. Unikkami qasuerserallarpoq nillarsiutigalunilu kiassiorsimaqigami. Maannakkullu apparnerugami taamalu sikoq qanillinerullugu misissorluarnerujumallugu tasamunga sikup tungaanut isiginiarsuaraluarpoq. Taarnerali akornutigalugu suli iluamik pajasaqarsinnaanngikkallarluni sikup qanoq inneranik. Tassanilu qasuersereerami nillarsereerlunilu. Paasigamiullu sermip sisuffigisami uinngarinnersaatigut sisusussanngorsimalluni. Qamutimini kinitaqqutini ilaqqikkallarpai. Ajornanngippat sisupiloorpallaarumanngikkaluaqigami. Ilami mianersorluinnartariaqarami. Inuilaarsuarmi kiserliorluni tarrup ataani angalasuugami. Taava sisulluni aallaqqippoq tamatumuunakkut napariarsiorluni. Pisinnaasanilu tamaat qamutit noqillugit. Perlaseriarnanilumi uinngarinneq sisuffini naqqinnippaa. Taannalu naqqinnereerlugulu ingerlaqqingaatsiareerluni kiisami sermikkoornermini sisuffigisassami kingullersaat sivikitsoq sisuffigaa qaanngullu qaavanut unilluni. Kinitaqqutini sisunarmini iluaqutigilluarsimasani piiarpai. Siku qanorinnersoq misissornialerlugu. Tassanilu misissortillugu avammut isiginiarsaritilluni paasivaa ilimagisamisut pisoqarsimasoq. Tassa ippassaanitsiannguaq anorersuarsimanerata siku tamaaniittoq aamma aserortersimavaa. Maannakkullu tikippaa aatsaat sikoqqinnialersimasoq. Sulili saappallaarami qimussimik aqqutiginiarneqarsinnaanngikkallartoq. Taamaattoq paasillugulu angut isummamigut nikeriallakkaluaqaaq. Tassami juullimut ilaminut apuussinnaanissani qulariummeramiuk aqagumi juulliarartussaammat. Taamaattorli paasigaluartillugu merngunngilaq. Qallerpassuariarlunimi sivisuumik kisimiilluni ilaannikkut aqqutit navianartut allaat aqqutigalugit angalasarsimagami. Maannakkulliuna illunnguaminni ilaquttani peqatigalugit juullisiorusukkaluaqisoq. Tamannali ajornassappat allatut ajornartumik naammagiinnartariaqassavaa maaniinnaq juullisiorsinnaanissani. Ilimagisinnaalluguli immaqa juullip ullui suli qaangiutinngitsut nunaqarfimminnut tikissinnaassalluni. Taava uterluni qamutiminukarpoq. Tikikkamigillu naqitaqussaajariarluni primusi tiguaa ikillugu. Igaarannguarlu tigoriarlugu sermiminarnik nilalersorpaa, taamaalioreeramilu imiliulerluni, imerlunilu. Seeqqutaarussimavoq, imerukkamili imeruersertariaqarpoq. Taamaalioreeramilu qamutiminit neqimineq tiguaa quartulerlunilu. Pisinnaanini tamaat nerivoq. Sivisuumimmi nerisimannginnami taamalu kaalersimalluni. Nerisilluni eqqarsaatigaa immaqa tassunga uniinnarani aqqutigisinnaasaminilli misissuisariaqarluni. Imaassinnaammammi siku qaleriissiterneqarsimasoq pisulluni atorneqarsinnaasumik. Isseqimmallu qaleriissiterneri tamakku atorneq ajornerunnaareersimassapput. Pisunnissani kajumigivallaanngikkaluarpaa sulilumi angerlarniarnissaminut ungasiartorsuugami. Immaqali qimmini ingiallortarigunigit taamalu qamutimi ingoqqami ilaat primusinilu nammallugit ingerlassaguni sikutoqaq tikikkuniuk qimmimi ilaat pitoriarlugit ingoqqaminut ingilluni uniartissinnaassagaluarpoq. Ungasinngitsumiipporlumi nuggarsimanersuaq. Qularinngilalu siku saattoq tassunga killeqarsimasinnaasoq. Taava tassannga sikutoqaq tikissallugu tikikkuniullu qimmimi ilaanut uniartissinnaalluni. Taama isumalioriarami nerukkaatissamaatinik qamutiminiittoq amuaa. Ulimaatiminillu aggorsinnarlugu qimmini piumaqisut nerukkarlugit. Piareerami qimmimi pituutai illaarpai. Anuisalu killigisigut pituutai piiarlugit ingerlanerminni naateqattaaratik akornuteqanngitsumik ingerlasinnaaqqullutik. Aammalu sikukkut saattukkut nakkassagaluarunik akornuteqannginnerusumik qaqiniarsinnaaqqullugit. Taamaalioreerami nammineq nassarsinnaasani ataatsimut katersoriarlugit nammaatsiorpai. Sapinngisaminik oqitsinniarpai, sikukkut saattukkut ingerlaniarnissamini oqitsuusariaqarami. Taava qamutini inaalilluarsinnarlugit pigisani nassarsinnaanngisani qaannut ilivai naqitarillugillu. Taamaalioreeramilu qamutini ujaqqanik peroorluarlugit anorimit tingittussaajunnaarlugit. Tassaniitillugu unnussimavoq. Kiisa suut tamaasa naammassigamigit nammaassani nammakkiullugillu tooruutinilu sikup saanneranut misilittaatissani tigoriarlugu qimminilu qarmariarlugit sissap tungaanut pisulluni aallarpoq. Sissaq tikikkamiuk unippoq aqqutiginiagassanilu misissulerlugu. Kangerlup ikaartussaavaa nuggarsimanersuup oqaatigereerikkama tungaanut. Tassanngalumi ilimagaa siku atorsaalluinnartoq tikissinnaassallugu. Akunniliullugu naatsunnguamik una nassuiaatiutilaarlara. Sermeq sisuffigisaa tassa itillarsuarmik taaneqartartoq sikup tungaanut aqqarfigisaa. Tassanngaanniillu nuggarsimanersuaq ornitassaa tassaavoq kangermik atilik ullumikkut illoqarfiusoq Qaanaap akerpiannguaniittoq. Sissamulli piffimmigut sikumut aqqarsinnaannginnami saappallaarnera pillugu. Qaanngukkoorluni ungasinngitsumi nuggarsimaninnguup tungaanut aallarpoq. Ilimagalugu taassuma assuatungaatigut sikumut aqqarfissaqarsinnaassalluni. Taama neriunnermini pakatsinngilaq. Tikikkamiummi paasivaa sikulernerani sarfap anorillu siku saattoq tassunga kaamisarlugu qalereersimagaa. Ungasinnerusumut aqqutissami tungaanut misissuisinnaanngilaq silap taarpallaarnera pillugu. Taamaattumillu aqqutissami ilaa nalornisorujussuuaa. Taava qaanngukkut aqqarfissarsioriarluni siku tikikkamiuk tooriartarlugu misilippaa qanoq atorsaatiginersoq paasiniarlugu. Paasivaalu sikup qaleriisserneri tamakku atorsaalluartut. Nangaajallanganilu qimmini qarmariarlugit sikumut aqqarluarluni. Sikumut aqqaqqaarnerani qimmiisa sanilingerniaraluarpaat allaallu ilaat siullinngorniaraluarlutik. Inuatali naalakkersorpai taamalu kingunerminut inissillugit imminut malinnaasussanngortillugit. Naalalluinnartunik qimmeqarpoq. Naak taamaattunik qimmeqarniarneq ilaanni ajornaatsuinnaassanngikkaluartoq. Sungiusaalluarnikkulli aatsaat anguneqarsinnaalluni. Taava mianersorluinnarluni akulikitsunnguamillu siku toorumminik misilittarlugu siumut ingerlalerpoq. Sapinngisaminik sikup qaleriisserneri atuarniarsaralugit. Sivisulaartumilli ingerlareerlunilu paasivaa orninniakkani toraginnarlugu ingerlasinnaanani uiarterisariaqaleqaluni. Sikup ilaa saalluinnarpoq, taamaattumillu mianersorluinnarluni ingerlasariaqarpoq. Taamami issitsigitillugu nakkassagaluaruni. Nakkarnerminillu qaqissagaluaruniluunniit qiunngitsoortussaanngilaq. Taama ingerlanini sivitsortoq orninniakkanili suli ungaseqigaa toraagaani qaqortoq taalliussimasoq ersilerpoq. Sunaaffaana iluliannguaq taarsuup ataani toraarluinnarsimagaa. Tikikkamiuk nammaani pukkinneranut ileriarlugit qaavanut ingilluni qasuersilerpoq. Qasuiimigami primusi tiguaa ikisariarlugulu igaarannguarlu nalilersoriarlugu imiliulerluni imerusulersimaqigami. Qummut qiviarpoq. Ullorissallu misissuleramigit paasivaa sunaaffa unnuarorsimasoq, tassalu juulliararnissaminut qaajartulereerunarluni. Immiukkani imaqalermat imerpoq kisianni immannguaq. Mianersortariaqaramimi imerpallaarnaveersaarnissaminut. Qimmiilu aamma sikukkut aputeqanngitsukkoornerminni imerusulersimagamik Ilulissap qaavata aputeqarneranik naammatsillutik aluttuipput. Naammassigami aallaqqinnialerpoq. Paasivaa toraarniakkani toraarlugu ingerlasinnaanani. Taava aallaqqippoq ilaqqumisut siku toorumminik misilittartuarlugu. Taama ingerlaneq qasunaraluaqaaq. Angerlamulli apuukkusunnerata qasunera suli misinnarsisippallaarsimanngilaa. Sivisuumik ingerlallarluni paasilerpaa nuggarsimaneq toraarniakkani ungasippallaarunnaarsimallugu. Taarmulli suli qanorpiaq ungasitsiginersoq iluamik paasinnaanngikkallarlugu. Aniguilluassanerpoq. Paasilerpaalu siku ingerlavigilikkani saaliartuinnartoq. Qaleriissernerillu aqqutiginiagai nuna qanilliartortillugu akuttusiartuinnartut. Taamaalermat angut suli mianersornerulerpoq. Taamalu arriinneroqisumik ingerlalerluni. Allaallumi ilaanni allatut ajornallaraangat nammaani peeriarlugit uniarlugillu siku saannersaq pisulluni atorsinnaanngisani paarngorluni atorniartalerpaa atortalerlugulu. atorsaanerusup tungaanut ingerlaniarnermini. Atorsaanerlu tikikkaangamiuk aatsaat nikuittarluni nammaanilu nammakkiuteqqeriarlugit aallaqqittarluni. Taama ingerlaniarluni paasilerpaa takulerpaalu ullorninnguaq pukkeqaluni qavuuna sermip aqqarfimmi qulaagut takkutereersimasoq. Tassa juulliararpoq, eqqarsariataarpoq. Namminerli sikukkut Saattukkut ingerlaniarsaraaq nakkarnaveersaaqaluni mianersorluinnarluni. Aaqqitai, kamii, seeqquilu qaasilerput sikukkut paarngorluni ingerlasarneragut. Qularinngilaalu sikumut atorsaanerusumut piguni erniinnaq qerilissasut. Qiianngilarli ilami allaat kiagulluni ilungersuaasarnermit. Aammalumi nassatami akornanni suli atisimanngisaminik kamissamaasaqarlunilu aaqqatissamaaseqarpoq. Nunaqarfinnguamit ornissimasaminit aallalersinnani taakku panerserneqarluareersimammata taamalu atisariaannaallutik isumalluutigilluarpai. Taama ingerlaniarsuarpoq. Tassalu nuna qanittualaannguaruarlugulu ajorsippoq. Siku paarngorluniluunniit ingerlaniarfissaanngitsoq tikikkamiuk. Tassami saangaarmat. Tassamiuna tamanna nuna killinga anorimit kingulliulluni sikulersimasoq. Alla sikuareersimaleraluarmat tamanna sivisuumik ammasimalluni. Taamaannerani angut imerusulersimavoq. Eqqanilu qinimisaraluaramiuk iluliaajunnartumik takusassaqanngilaq. Allatut iliorsinnaannginnami aqqutini atuarlugu uterluni aallarpoq. Pitsaanerusukkut aqqutissarsiorniaraluassalluni. Taamalu sivisulaartumik ingerlasinnarluni sangoqqippoq. Tamatumuuna Nuuk avasiinnakkut avaqqukkiartorniarlugu. Neriulluni sikup sinaava Nuup illuatunginnguaniissasoq. Qanoq iliussava orninniakkami qanitaa aamma saannersaariarpat aqqutigisinnaassanngikkuniullu. Eqqaalerpaali tamanna sikuleraangami sikutoqqap killingani siku aamma qaleriisserneqartartoq. Tamanna tuppalliallaatigaa sikutoqqamullu pinissani qulariunnaarnerullugu. Aarimmi Nuuk qanillilerlugulu siunermini ila soorlu qaqornersaq annertooq isigilerlugu. Tamanna sikutoqaassaaq. Angut imminut oqamiffigaaq. Qiimmaallaruttorluni paasilerpoq ajorsilluni ingerlaqqissinnaajunnaarluni. Sanimulli qineriarami takulerpaa sikup qaleriisserneri eqqannguaminiittut. Paarngorluni mianersorluinnarluni ornippai. Tikikkamigillu nikuilluni ingerlaqqilerluni qaqorsimarngup tungaanut. Aarimmi. Suli ajorseqqeriarani kiisaana sikutoqqamut pillartoq. Iluarusuummernerup pianik angut anersaamivoq. Uniinnanngilarli nammaani erniinnaq peerpai. Taamaalioreeramilu aaqqatini nanunilu tarajuinnanngorsimasut sikup aputaanut tarnutilerlugit. Nikuikkamilu nanoq qarlini tiluttorpai tarajuinnaaneri aputaannaanerilu katatsinniarlugit. Taava kamini qerivallaannginnerani peeruminarneranilu peerpai, kamissamaatinilu nassataani atillugit, taamatullu allanik aaqqisarluni. Angut taamaaliortillugu qimmii eqqaani apummut niuupput, naammassigamillu tamanut tamaanga naallullutik aputitulerlutik, akornatigullu isikkatik aluttortarniarlugit. Tassa ullumi juulliaraavoq. Ullorninnguarli pukkiliartulereerpoq. Taavalu silarsuarmi juullisiortartuni tamani ilaqutariippassuit najukkaminnik katersuutissapput, ukiullu nalliuttorsuisa pingaarnersaat nalliussilissallugu. Tamanna eqqaalerlugu angut ukisitsiarpoq. Sivisuumilli taama ukisiinnarsinnaannginnami primusimi orsuata nunngutaa atorlugu immiorpoq. Taamalu imerluni. Neqimillu nassataminik tamussitsiarluni. Taamaalioreerami qamutimini ingoqqani nassarsimasani sikup qaanut isivippai. Kaminilu aammalu aaqqatini piikkani qajannaarlugit taakkununnga qilersuullugit. Taava qimmimi ilaasa pituutaa tiguai ivertillugillu. Isuilu qamutit ingoraanut qaleriissimasaminut aalajangerluarlugit qilersuullugit. Taava taakkua qaannut ingippoq qimminilu aallarsarlugit. Ilaannai qimussiutigai imaluunniit uniartigai. Tassami qamuteqarallarnermisut tamaasa qimussiutigisinnaannginnamigit. Iluaallaatigeqaa maannakkut pisunnani issiallunili ingerlalerami. Aammali taama ingerlaniarnera ajornaatsuinnaanngilaq. Tassami sikumi maniillat ningortertuartariaqarpai. Massa qamutitalinnik ingerlagaluaruni ningortigassarinngisaraluani. Aammalumi taama ingerlaniarneq ataniarnerluinnarpoq. Taamaattumillu qimmimi atunngisami pituutaasa ilaat qimmit qimuttut pituutaannut qilaruppaa, isuatalu illua saamimminik tigullugu. Taamaaliornera iluaallakkaluarpoq. Kisianni tassa issimaffiginiagaa maniillani annikikkaluartuniluunniit nuanninngilluinnarpoq. Taamaattumillu allatut ajornartumik ilaanni niulluni uniartitami sanianni arpattuartariaqartarpoq. Qimminilu ingerlavissaannut naalakkersortuarlugit. Taama ingerlaniarluni siku maninnerusoq tikeriaramiuk uniartitaminut ikeqqippoq. Taamalu sivisuumik akornuteqarpallaarani issimalerluni. Taamali sivisuumik ingerlaleriarami uernalerluni qiiammisaalerpoq. Kisianni uninnianngilaq. Nalunngilaami unikkaluaruni imminut qasuterujussuassalluni. Aammami imerusuersaatissamik immiorsinnaanngilaq primusini orsuerussimammat. Kiisalu sininniarfissamik illuikkiniarsinnaanngilaq. Pilattuutini qamutini qimallugit aallalerami taakkununnga qimaannarsimagamiuk. Naagga allatut ajornaqaaq, ingerlaannartariaqarpoq, tikittariaqarpoq, juullimullu angumersiniartariaqarpoq. Taava uniartitamini issiaffimmini nikuippoq, sanianilu uunnassaarluni eqeersarlunilu arpalerluni. Issittorsuarmiliuna angalalluni sivisuumik arpanneq ajornangajalluinnartartoq anernigiannartaqigami. Taamaattumillu angut arpanniarluni anernigialerami uniartitaminut ikeqqiinnarpoq. Kisianni sivisunngitsumik ingerlalluni tikippai maniillat aqqutiginiarneri assut ajornakusoornartut. Isumaqaramili erniinnannguaq qaangersinnaajumaarlugit ingerlaviginiinnalerpai arreeqaarli. Taama sivisuumik ingerlagaluarluni nikinngeqqajarluinnarluni paasigamiuk unippoq. Qimminilu piiaannarlugit uniartitani nammakkiuteriarlugit qimmini ingiallortaralugit pisulluni aallaqqinniarluni. Maannami angerlarniarfimminut ungasippallaarunnaaleruloorpoq neriuutigilerlugulu juullimut tikissinnaajumaarnissani. Ingerlammersorami maniillat qaangeriartorlugit malugilerpai, kisianni uniartitseqqinnianngilaq. Aammami uniartitsinermini siku aputeqannginnersarasaarsimammat puisip amia alliutissimasani pussortorlunilu maniilarsiornerani alittulersimavoq. Taamaattumillu taamaalioqqikkumanngilaq. Sissaq sinerlugu ingerlavoq, sinerissammi tamatuma ilaaniippoq nunaqarfinnguat. Sivisuumik uninnaveersaarluni ingerlallarluni kiisami nammaani peeriarlugit unippoq qaavannullu ingilluni. Imeruleraluaqaaq, immiorsinnaanngilarli. Sivisuumik issiasinnarluni nikueqqippoq aallaqqissalluni. Nikuikkaluarlunili toorut tigumiani sikumut kappuppaa. Oqaluasaallu aallarteqqaarneratut assamminik illuttorullugu tiguaa timini siumut orlersillugu. Taava aaqqatini peerpai assanilu paarlakkamigit niaqqi sikitissimallugu tamarsuarmik paarsisaannut namminertaaq angalanermini paarsisaminut nipaatsumik qinulerpoq ilaquttaminut apuunniarnermini nukissaqarteqqulluni. Qinnunnilu tussiutitta versiisa ilaannik naggaserpaa inuilaarsuarmi aapparaakkit. Taama qinoreerami aallaqqippoq pissatsiallattutullu imminut misigaluni. Angut taama ingerlassaqqaartoq ullaanngulerpoq, tassalu juullip ullorsuata ullaava. Taamaalineranili nunaqarfinnguartik qanillilluinnareersimavaa tikinnissanilu qulariunnaarsimallugu. Sivitsunngitsoq nuunnguaq tikikkamiuk uiarlugulu illoqarfinnguartik nuivaa. Illunnguillu apummit nuisaqqalaartut igalaavisa qaamaneri isigilerlugit. Ila isigisap inuilaarsuarmi kisimiilluni angalasimasumut navianartorsiorsimaqisumullu nuannissusia. Igalaat qaamanerisa aput avungarsuaq tallissimavaat. Angut unikkallarpoq, nammaanilu peeriarlugit qaannut ingippoq illoqarfinnguartik saallugu. Aapinngami nunaqqataasa namminerlu ilaquttamilu nunaqarfinnguat. Tikikkusoqalugu uninnani sivisoorsuarmik ingerlalluni tikinniarfigisimasaa. Tassani uninngalersorlu tussiarpaluk nunaqarfinnguata tungaani pisoq aangasissumik tusarsaalerpoq. Tassalu inunngui tassani nunaqartut qularnanngitsumillu nammineq ilaqutai aamma ilaallutik silatangiaalersimasut juullersuup ullaavani. Tussiullu silatangiaanerminni atorpalugaat ilisarnaraluassusia una Naalakkap ornippai nunamiut annaakkumallugit silamiut. Aap, tassami iivangkiiliu maanga aamma nunatta avannaarsuanut kaperlannertoqisumut anngussimavoq tamaanilu juulleqalersitsisimalluni. Tamannalu nunaqarfinnguamut kuisimanngitsoqarfiusumut oqariartuutigisimavaa. Aallakaatereerparput juullingajalersumi ajoqersuiartorneq. Otto Sandgreenip 1973-imi atuffassissutaa.